Allinchamusqas kachunkupichis chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Waykil nisqata imarayku iskay suscriptores mañarimun kay takiy runata paykuna kanku Triana Águila Rhythmic nisqa paykunarayku qhawarikusun uj takiy kay takiy runamanta chantapis ñawiripusaykichis kay yachayta tarini kay webproducción.cl nisqapi chayta ñawirisaj yachananchispaq pichus kay takiy runa. Hinallatataj parlaris kastilla qallupi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Waiki la petición de dos suscriptores. Ellos son Triana y, y Águila Rhythmic. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también se los voy a leer un poco de su biografía para enterarnos de quién es este artista. Bueno, sin más que decir, empecemos a leer. Jaime Cuyanao Venegas es un cantante de música rap que bajo el nombre artístico de Waikil elabora una propuesta musical que fusiona el rap con el mapudungún, idioma tradicional mapuche, como también diversos géneros musicales. Es hijo de padre de madre mapuche provenientes de las zonas de Vilcún y Traigüen, respectivamente, y aunque nació en la ciudad de Santiago, pasó parte de su infancia en el sur, Traigüen, donde vivió en el campo junto a su abuela materna, con la que mantiene una intensa conexión desde su juventud. Reside en la ciudad de Santiago, lugar donde comenzó a fortalecer su identidad mapuche a través de la música, a relatar las vivencias de su pueblo, tanto de la vida en el campo como la realidad urbana. En el año 2005, junto a otros jóvenes mapuche, funda la agrupación musical Huechequecheque Nitrawun, yo creo que dice, con la cual ha grabado y editado 8 discos hasta la fecha. En el año 2015, motivado por una inquietud musical y personal, comenzó a crear temas como solista, con las cuales ha podido recorrer distintos espacios y escenarios del territorio mapuche, Wallmapu, Chile y Argentina, escuelas rurales, colegios, universidades, festivales de música y encuentros de pueblos originarios. En abril del 2017 realiza una gira musical por Europa, visitando Italia, Francia, Alemania, donde comienza a plasmar parte de lo que será su primer disco que llevará por nombre Huitral. Bueno, así ustedes pueden ir aquí a esta página web Producción CL, que pueden ir a enterarse un poquito más de este artista, y si ustedes saben más, comenten en la caja de comentarios. Ahora sí nos vamos al vídeo. El título del vídeo es Waikil Trafquintún con banda acústica sesión en vivo en la Ruca, más letra. Trafquintún no sé qué querrá decir, así que ustedes, hermanos chilenos, escriban en la caja de comentarios, así vamos a aprender todos. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes todo lo que sepan, comenten. Y lo que sientan, eso es muy importante. Paqarini llaqtamas qankuna qhawarikuspa uyarikuspa kay taki Trafquintún nisqa mayachanichu imachus nimuna chayraykus manimuykichischu. Chayman hina qankuna uyarispa tukurispa chayman hina qillqamuychis kunan qallarina uyariyta. Waikil más banda Trafquintún. Buena introducción. Trafquintún, práctica social que nos relaciona como pueblo, como raza. Nuestro corazón fusiona y funciona intercambiando sabiduría y voluntad, entregando lo mejor en nuestra reciprocidad, apañando en forma solidaria, ejercicio sano. Todo ayudan a uno y uno devuelve la mano en la siembra, la cosecha. Corto ya saben por copyright, pero al mismo tiempo decir que a mí me gusta que los artistas estén hablando en su idioma, que es el mapudungún. Es importante que den un ejemplo para todas aquellas personas que hablan Mapudungún, esa cultura, no tengan vergüenza. Ahí está la esencia, la sabiduría del que él habla, de compartir, que en estos tiempos modernos necesitamos aprender de las culturas ancestrales, de cómo recuperar nuestro planeta, de cómo intercambiar sabidurías para concientizar a la juventud actual y al mismo tiempo buscar una vida mejor. No solamente tenemos que ir, no sé, por cosas banales, como ya anteriormente les he dicho. Los humanos, si no fortalecemos las culturas, si no nos conocemos, si no empatizamos, no va a haber paz. Entonces es bueno, seguiremos escuchando a ver qué nos dice. Noqa nini llaqtamasis ancha kusisqa kani imaynatachus kay takiy runa chay runa siminta takirimun imaynachus kay chay cultura mapudungun. Imarayku nini kusisqa kani, paykuna takimuqtin tukuy runas parlarinan tiyan runa siminkuta kay mapudungun nisqata, imarayku mana parlanqankuchu chay chinkanqa, ma chinkananpaq chay sumaq yachaywan imaynatachus ñawpa runas paykuna kawsakuq kanku, chaytaqa kay kunan kay runas ñapis wiñasankuña chayman yachachinapaq, waj kawsay mask'anapaq, tukuy tantakunanchis tiyan wawqi hinas kawsanapaq. Si noqanchis mana riqsinakusunchu, maqanakusun, ñak'ariypi kawsasun, Chayta ma munanichu kunan uyarinallapuni ima nispachus takanqa. Nuestro actuar sincero, vale un empeño, una ala bien bueno y que tener dinero. El trafquinto es cariño, aprecio a alguien que se estima. Intercambia nuestro trabajo que con las manos se cultiva. Y compartir tomando mate, haciendo mil según con Curry y Winkoff que en una recuperación no nos hace falta la plata, signo peso en la frente como centros comerciales donde se endeuda la gente porque rompe con el modelo económico consumista, donde el euro y el dólar se pelean por ser protagonistas. Trafquinto compartiendo de piuque, así es este chagún, toda mi gente intercambiando, haciendo trafquintún. Por eso dije anteriormente en muchos de los vídeos que he reaccionado, que nosotros somos consumidores, somos los que hacemos que crezcan las grandes empresas, pero al mismo tiempo tenemos que darnos cuenta que no necesitamos tanto consumir, porque con tanta consumición, ya saben qué es lo que está pasando, estamos matando a nuestro planeta. Lo único que necesitamos es empatía, hermandad, buscar un porvenir mejor. Hay grandes potencias que se van peleando, como dice el euro y el dólar, y ahora ya es el yen también, pero yo creo que no necesitamos llegar a hacer eso, porque ¿de qué sirve tener tanto poder si este planeta va a ser árido, incierto, como anteriormente les he dicho, donde se van a pelear gente por el agua, por la comida? Antes se peleaban por el petróleo, por todo eso, ¿no? Pero ahora no, porque no van a poder comer petróleo ni van a poder comer su dinero por mucho que tengan, sino es el agua y la comida. Así es que aquellos que tienen por lo menos algo de conciencia en su mente, dejen de consumir tanto. Consuman lo necesario. Dejemos de hacer crecer a aquellas potencias que están matando. No sé qué piensan ustedes, pero es mi forma de pensar. Ya saben, yo estoy contra todas aquellas personas que estén matando, afectando a nuestra existencia en sí, matando al planeta, ¿no? Porque ellos nos da nuestra casa, nuestra comida, todo, nos da todo. No necesitamos casi nada, simplemente el tratar de entendernos que todos somos iguales para poder llevarnos bien. Noqa nini llaqtamasis, kay takiynin, imarayku kay hina kawsanchis llakipi. Tukuy saqras kanchis, tukuy noqallapaq munani tukuy imapis, chantapis tukuy ima noqanchis Rantinchis chay chhikata rantinchis waj runalla qhapaj ruwachishanchis. Majinachu kanan tiyan. Chantapis nin kay imaynatachus kay dolarwan eurowan maqanakuq kallpayuq kananpaq kunan mañaña iskayllachu kinsaña kay peso yen chinaman chaypis kallpayuqña, chaypis kinsaña maqanakusanku. Atipanakusanku kallpayuq kanankupaq kay pachata hap'inankupaq kallpayuq tukuy runata sarunankupaq. Chayta ruwasanku qankunata mana t'ukurishankichischu. Chayman hina nin kay takiy imarayku mana wawqi hina tiyakunchischuri, imarayku mana yanapanakunchischu ñawpaqman rinapaqri. Chayta qankuna t'ukurinaykichis tiyan. Imarayku tapukuychis kunan qhawarina. Capitalismo egoísta, usurero, estafador, su dinero, su fortuna aquí no tienen valor, ya que el valor más importante el adoptar las cosas simples, gesto amable, irreemplazable, de corazón inquebrantable, como pacto de amistad con mi trafkin, compartiendo un kimun, kinkimun, un palín contando de nuestra cultura como visión, nuestra raíz, hablando de nuestra familia, nuestro cuifi, origen, origen de donde viene nuestra hermandad, humildad que fortalece nuestra identidad, palabras verdaderas de que se vinculan, y en esta estrofa las escribo con mayúscula, hacia la forma mutua fraterna con la que nos regimos, hacia un hermano, hacia la tierra en el lugar donde vivimos, agradeciendo con ofrenda respetuoso un iñipún por el buen que nos otorga la mapu en su trafquintún. Pero es lo que digo del capitalismo. El capitalismo no es que sea malo, lo estamos usando de una forma negativa. El capitalismo es para activar, se supone, para activar un país, no para privatizar un país. El capitalismo es para aquellas personas que supuestamente quieren mantener el poder y mantener el dinero en un solo lugar, en unas cuantas personas, pero el capitalismo tendría que ser para todos por igual. Cuando digo por igual, cuando todas las personas puedan comer una comida por lo menos al día, no para cuando otras personas pueden comer y dejar de sobra para tirar a la basura. Y eso es lo que están haciendo constantemente. Y muchos no se dan cuenta. El capitalismo está destruyendo, ya les he dicho, el planeta. En muchos de los vídeos les he comentado que antiguamente las potencias se peleaban por el petróleo. Y aquí a unos años, a los años 50 me refiero, cuando la sequía esté por Sudamérica, parte de Perú, Chile, Argentina, Norteamérica, Centroamérica, parte de Europa, Asia, donde necesitarán mucha comida y al mismo tiempo agua. La lucha será por el agua y por la comida. Para evitar eso, ustedes tienen que buscar una tecnología, ya les he dicho muchas veces y no me canso de decir, una tecnología ecológica, y al mismo tiempo ya los jóvenes ir pensando en conocer más del cultivo, de cuidar la tierra, de hacer fuentes de agua para acumular las aguas. Hay tantas cosas que se tienen que hacer. Pero si no lo hacen, pues lamentablemente unos a otros se pelearán y unos a otros lloraremos y unos a otros vamos a querer vengarnos porque perderemos a seres queridos. Pero si queremos evitar, ya es momento de que hagan conciencia todos y piensen hacer algo. No esperemos a que hagan los demás que tienen esto, a dar una solución. Todos tenemos que buscar una solución. Es mi manera de pensar. Quizás en esos años ya no exista, pero es mi manera de adelantarles lo poco que conozco de todo lo que es el cambio climático. Y esta persona está hablando de eso, no es de otra cosa más. Noqani llaqtamasis kay takiynin imaynatachus kay kapitalismo kay tukuy ima unquchisan kay llak'ayta chantapis runasta chantapis hallp'ata. Chayman jina noqa nini, kay kaymanta kay wata chunka pacha, a ver, uj, iskay, kinsa, tawa, phisqa chunka watayus kanqa, 2050 jina, arí. Chay chaypeqa kay pachapi ch'aki kanqa kay Norteamérica, suyu Perú, Chile, Argentina, Asia, Europa ch'akiyanqa, mana kanqachu mikhunapaj, ni yakupis ujyanapaj kanqachu. Chayman jina imaynatachus ñawpa petroleorayku maqanakuq kanku, kikin maqanakunqanku runas, mana mikhuna kajtin. Chayraykus qankuna wawqes, sipas warmis parlarimusaykichis. Yachayta mask'aychis uj tecnología ecológicata ruwanaykichispaj. Chayman jina yachaychis imaynachus tarpukun, imaynachus mikhuna ruwakun, tukuy ima tukuy imata mikhunamanta, sach'asmanta yachaychis, chayman jina kawsanaykichispaj sumajta. Chayman jinataj yakutapis kunan paramujtin jusk'uspi jina ruwaychis tantakunanpaj, qarpanaykichispaj, ch'akiyanqa. Mana wañunaykichispaj, nitaj tinkunaykichispaj, waqanakunaykichispaj, chayta ruwanaykichis tiyan kunanmantapacha. Si qankuna mana ruwankichischu chay ñawpajman maqanakus, waqanakus, tukuy ima kanqa. Wawastaj maqay munanqanku pichus tatankuta wañuchinku chay jinallapipuni kawsasun. Qankuna uyasaykichisña, ichapis qankuna nin kay warmi loco jina parlan, mana. Yachay qomusaykichis qankunamanta, kunan uyarina. Toda mi gente intercambiando, haciendo trafquintun, trafquintumulealu, tufachimapumu, muleykume rakiduan café, muleykume dungun, compartiendo de piuque, así es este chabún. Toda mi gente intercambiando, haciendo trafquintun. La diadema que tiene es como una wincha, mejor dicho, que tiene buenísima. Jóvenes que cantan con mucho sentimiento. No sé si han visto al del violín también hacer el coro en Mapudungún. La mujer igual, todos ahí expresando su sentir por su cultura, eso es importante. También es importante decir que si un país quiere levantarse, tienen que consumir sus productos que producen ahí. Si hay productos que no producen, que no se realizan, ahí sí pueden exportar. Pero si exportan otros productos que se producen en sus países, eso están haciendo, como decir, se están saboteando, como se puede decir, su propia economía. Así es que esto les digo para que ustedes piensen en lo que hacen, en lo que están haciendo los grandes empresarios, los grandes que, las empresas o pequeñas empresas o grandes que se dedican al comercio. Piensen. Ahí van a ver si realmente el capitalismo está funcionando bien. Si no, de otra forma, mal. Qankuna llaqtaman uyarisawankichis, ichapis llaqtaykichispi qankuna ranqhankichis, waj llaqtasmanta waj productosta mikhunapaj. Qankuna ranqhanaykichis tiyan imachus ruwakun llaqtanchispi. Imachus mana ruwakun chayta waj llaqtaman apamuna ranqhanapaj. Si qankuna ranqhasankichis imachus ruwakun llaqtanchispi waj suyuman apamusankichis kikillantata, mana. Chaytaqa ch'ampata hina ruwasankichis. Chayman hina mana kay economía wiñanqachu. Ukhuman yaykunkichis. Chayta niykichis. Kuna uyarina. Tarka. No es tarka, es otro instrumento. Me equivoco, no sé si ustedes conocen, así lo pueden decir. Qankunapi llaqtamasis pantarpani ma tarkachu waj instrumento. A ver, y riqsinkichis chay sutin nimuychis. Bravo. Qué bueno. Ahí salen los créditos. Pues me he enterado que, a ver, en la cultura mapudungún también toman mate. Argentina, Paraguay, parte de Bolivia también toman mate. Bueno, gente, como siempre, a mí este tipo de canciones, ya saben, me fascina, me gusta, porque me gusta hablar de esos temas. Quiero hacer conciencia a toda la gente para que vean que en lo que estamos equivocados y por lo menos haya un cambio antes de que nos... Más claro, ya no digo más nada y como siempre voy a dejar el link del canal de Guayaquil para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a apoyar a este artista de ahora en adelante. Noqa nini llaqtamas kay uyarikunchis kay takiyta. T'ukuriychis, mana wañuy munankichis chayqa hina wañurpasun. Chayman hina qankuna imatachus yuyayniykichispi t'ukurinkichis chayman hina ruwaychis kawsayta. Chantapis nini saqesaq maypichus qhawarishanchis kay videota, chay link qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichismi chayman hina yanapasun kunanmanta ñawpaqman. Kaykamalla allin pacha llaqtamasis waj video.